Iang, mwohn mehkoaros ahi tungoal kaping oh keipweni pahn kupwuren Samatail Koht. Iang, ahi tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren erekiso en Pohnpei ieu. Pwehki sakarada wet ah doke wehin Kiti, I pahn wia ahi tungoal sakar misik oh keipweni pahn kupwuren Soukisehlong, Nanmwarki en wehin Kiti, Wauneki Iso Nahnken, Nahnalek oh Nahnkeniei. Sapwellimahr loanglong kesempwal teikan, soumas en kousapw oh peliandal koaros en wehin Kiti oh warohng kan. Re ketin kupwure ie pwe I en kak warohng sakaro kahlap oh tohn wehin Kiti. Ahi tungoal wahu pil doke Rosa, Soumwenlohng Rose Pein oh Ketisohmw, kaunen mwomwohdiso kan oh tohn wehin Kiti unsek sang Alekot lel Kiriedleng. I pil men pohnese oh pil wauneki lapalap akan en Pohnpei State Government, FSM National Government, oh government en wehin Kiti. Ahi tungoal rahnmwahu ong iengei candidate kan koaros oh tohn wehin Kiti koaros me ket de patoh Pohnpei oh pil nan wehin liki kan. I men sakarohki wehin Kiti me ahi tungoal inengen papah tohn wehin Kiti duduwehte me alehda ahi pil pwurehng patohwanlong ahi tungoal ahd pwe I en pil wia emen sapwellimen wehin Kiti mehn pilipil nan usuhs lap en wehin Pohnpei, Nopempe 14, 2023. Ni ahnsowohte, wia ahi tungoal kaping kalahngan ong tohn wehin Kiti pwehki sounpar pahieu samwalahr, tohn wehin Kiti kupwurohkin ie sapwellimamwail utuht, koapworopwor, oh likilik, I en wia weliepen tohn wehi nan mwomwohd en kou kosonned ke-10 en Pohnpei, 10th Pohnpei Legislature. I pil kamehlele me nan pahr pahieu, tohn wehi sapwellimankier de tungoalenki ansou mwahu en teneki ma iei I wia weliepe me konehng I en pousehla pwukoa wet. Ahi tungoal loalopwoat en papah wehi duduwehte ni ah pahn Pohnpei tohto ong lepwidi siluh en wehin Kiti. Ahi tungoal doadoahk pil pahn duwehte me pahn poahsoankihda anahn en tohn wehin Kiti oh Pohnpei unsek. I sohte pahn patohwan inou pwehki I sohte kak kelehpwki doadoahk ieu nan legislature pwehki anahne ehupene oh utuhtpene en mie pwe doadoahk ieu en pweida. I pil pahn ansou koaros nantihong kolokol ong wehin Kiti saramwahu oh ndamwahu nan ahi tungoal doadoahk en wia weliepe. Ahi tungoal pekpek ong tohn wehin Kiti, kitail en kapwaiada sapwellimatail pwungen pilipil oh ngoangki ketila iang usuhs, pwe sapwellimatail pwuhng en usuhs en kak iang patohng wadepen pilipil en weliepen wehin Kiti nan mwomwohd en pwihn en kou kosonned ke-11 en Pohnpei. Pwehki ah ngehi pil lih emente oh pwehki atail kin kesempwalki lih, a iet ahi tungoal mehn kaweid mengei ong pilipil. Komwi ketila tapihkihda mahs pilada lih candidate tehmen nan doaropwehn usuhs, iei Erolin S. Movick, a komwi ah pwuhd rop me silimen sang nanpwungenihr ohl koh kan me sansal nan kisinlikou en usuhs. Kalahngan en kupwuren wehin Kiti oh erehr ahi tungoal sakarada. Ngehi sapwellimamwail candidate, Erolin S. Movick.